Para ilmuwan punya teori liar, bagaimana jika seluruh alam semesta kita sebenarnya berada di dalam lubang hitam. Ini disebut kosmologi lubang hitam. Beberapa ilmuwan memiliki gagasan bahwa alam semesta yang bisa kita amati dan segala sesuatu yang kita lihat di sekitar kita mungkin berada di dalam lubang hitam, yang ada di alam semesta induk atau bahkan alam semesta multisemesta lainnya. Dan alam multisemesta ini juga bisa jadi bagian dari alam multisemesta yang lebih besar dan seterusnya, seperti boneka bertumpuk. Kedengarannya seperti kisah fiksi ilmiah, tapi ini berdasarkan fakta yang menarik. Ketika ilmuwan membuat garis waktu dunia kita, mereka mengatakan semuanya berawal dari singularitas. Jika kamu terus meremas sebuah bola raksasa menjadi semakin kecil, suatu saat bola itu akan menjadi sangat padat sebelum akhirnya hancur. Memang sulit dibayangkan, tapi di luar angkasa sangat mungkin untuk memadatkan massa yang sangat besar menjadi sebuah titik yang sangat kecil. Titik ini disebut singularitas. Materi diremas ke dalam ruang yang sangat kecil, lebih kecil dari sebuah atom dengan massa yang sama dari segala sesuatunya, tanpa menambah volume. Di dalam titik singularitas ini, semua menjadi sangat intens sehingga hukum fisika normal tak lagi berlaku. Semua yang kita ketahui, waktu, ruang, materi, berhenti bekerja dan tak dapat diterapkan lagi. Pada dasarnya, apa yang terjadi dari sekarang berada di luar pemahaman kita. Para ilmuwan mengatakan ini adalah titik awal dunia kita. Ketika dentuman besar terjadi, ini seperti titik kecil dengan segala sesuatu di dalamnya meluas ke segala penjuru. Inilah awal mula terbentuknya alam semesta yang kita kenal. Tapi masalahnya para ilmuwan menduga singularitas juga ada jauh di dalam lubang hitam. Relativitas umum menyebut lubang hitam lahir ketika sesuatu yang sangat besar, seperti bintang besar, runtuh karena beratnya sendiri. Gravitasi semakin kuat, semakin besar masanya. Dengan massa bintang yang sangat besar, puluhan kali lipat matahari, titik kecil ini akan memiliki gravitasi yang luar biasa. Karena itulah ia mulai menghisap semua benda di sekelilingnya dan melengkungkan struktur ruang waktu sedemikian rupa, sehingga tampak seperti lubang di antariksa. Inilah pusat lubang hitam, sebuah titik di mana semua benda jatuh dan diremas menjadi sebuah titik yang sangat padat. Jadi, mungkinkah alam semesta kita ini hanya sebuah titik singularitas kecil di dalam lubang hitam sangat besar di alam semesta lain? Itu akan sangat luar biasa. Tidak mudah untuk memampatkan sesuatu hingga benar-benar melengkungkan ruang waktu. Harus diremas dengan sangat kuat. Jika ingin membuat lubang hitam kecil seukuran manusia, kita harus mengecilkannya hingga seukuran inti atom. Jika ingin lubang hitam seukuran kacang Arab, kamu harus memadatkan seluruh planet kita. Tapi 99% dari alam semesta kita adalah ruang kosong. Ada triliunan mil ruang kosong di antara bintang-bintang. Jika kamu menyatukan semua materi di alam semesta, hasilnya akan sangat kecil. Segala sesuatu di sekeliling kita, termasuk galaksi, bintang, planet, dan debu, hanya akan mengisi sekitar 1 miliar tahun cahaya kubik. Bentuknya kubus berukuran 1000 tahun cahaya di setiap sisinya. Sebagai perbandingan, Bima Sakti sendiri berukuran 100.000 tahun cahaya. Begitulah kecilnya alam semesta. Namun pada kerapatan seperti ini ukurannya akan amat sangat masif. Massa yang dihasilkan kemungkinan besar akan runtuh menjadi lubang hitam. Dan inilah bagian menariknya. Lubang hitam yang terbentuk akan berukuran sama dengan alam semesta itu sendiri. Massa dan energinya juga akan sama. Kerapatan rata-ratanya pun sama. Ukuran atau jari-jari lubang hitam bertambah seiring dengan massanya. Semakin banyak materi yang dimakannya, semakin besar lubang hitam itu. Tapi kerapatannya justru sebaliknya. Kepadatan lubang hitam semakin berkurang seiring ia membesar. Untuk lubang hitam seukuran dunia kita, itu juga akan cukup kecil, dan ini bukan kebetulan. Kita memiliki yang disebut radius Hubble, yang juga dikenal sebagai horizon peristiwa kosmologis. Jika membayangkan alam semesta yang bisa kita amati sebagai gelembung raksasa, bayangkan ujungnya sebagai bagian terjauh dari alam semesta yang bisa kita lihat. Ketika berdiri di sebuah lapangan dan melihat ke sekeliling, mencoba melihat sejauh yang kamu bisa, mata akan membentuk sebuah lingkaran. Seperti itulah gambarannya.
Mungkin masih ada yang lebih jauh dari titik itu, tapi kita tidak akan pernah tahu. Di luar horizon ini, cahaya dari bagian yang jauh di alam semesta tidak akan pernah meraih kita. Itu karena cahaya bergerak dengan kecepatan tertentu, dan ruang di antara kita dan area tersebut mengembang terlalu cepat. Seperti berlari menuju sesuatu, sementara angin super kencang coba menerbangkanmu. Selama masih berada di bumi, kita akan terputus dari area yang jauh itu selamanya. Lubang hitam memiliki sesuatu yang mirip, bernama horizon peristiwa atau radius Schwarzschild. Ini adalah titik tak bisa kembali. Garis imajiner inilah yang sering digambarkan sebagai kontur cahaya di sekeliling lubang hitam. Apapun yang melintasi horizon peristiwa, jatuh ke dalam akan hilang selamanya. Tidak ada cahaya, materi, maupun informasi yang bisa lolos dari sana. Gravitasi lubang hitam terlalu kuat, jadi ini adalah penyedot debu antariksa yang sempurna. Seperti yang telah disebutkan sebelumnya, jika kita menciptakan lubang hitam seukuran alam semesta, maka masa radius horizon peristiwanya pun sama. Sebagian ilmuwan menganggap hal ini hanya kebetulan, tapi sebagian lainnya percaya ini adalah petunjuk bahwa alam semesta kita sebenarnya berada di dalam lubang hitam. Teori ini juga menunjukkan bahwa alam semesta kita mungkin bukan satu-satunya. Alam semesta kita mungkin berada di salah satu dari sekian banyak lubang hitam di alam multisemesta yang lebih besar. Dalam model ini, masing-masing lubang hitam, baik di dunia kita dan dunia induk kita, dapat mengarah ke alam semesta sendiri dengan seperangkat hukum dan struktur fisiknya sendiri. Itu akan menjadi rantai yang aneh. Ada teori yang mengatakan bahwa alam semesta bisa saja lahir di dalam lubang hitam. Teori ini disebut teori Einstein-Cartan. Gagasan ini juga membahas tentang singularitas, tapi dengan cara yang berbeda. Dikatakan bahwa alih-alih runtuh menjadi titik yang sangat padat, materi mungkin menciptakan lubang cacing. Ini seperti terowongan yang menembus ruang dan waktu. Lubang cacing ini, yang juga dikenal sebagai jembatan Einstein-Rosen, bisa menghubungkan dua tempat berbeda di alam semesta kita. Dalam hal ini, satu sisi terowongan adalah lubang hitam, dan di sisi lain mungkin ada alam semesta baru yang terbentuk. Jadi, ia bisa bekerja seperti teleportasi. Segera setelah melewati horizon peristiwa, kita berpindah ke dunia baru. Namun dalam hal ini seharusnya ada pintu keluar. Beberapa ilmuwan mengarangnya dan menyebutnya lubang putih. Lubang itu tidak benar-benar ada, sejauh yang kita tahu, tapi kemungkinannya ada di suatu tempat di sisi lainnya. Ini berfungsi sebagai pintu keluar lubang cacing, area di mana materi selalu dikeluarkan, bukannya ditarik masuk. Jadi kamu tidak bisa melempar apapun ke sana, karena akan langsung dikeluarkan. Tentu saja itu semua hanya hipotesis. Semua hal ini sangat cocok dengan konsep Big Bounce. Gagasan ini mengatakan bahwa alam semesta kita tidak berawal dari satu dentuman besar, melainkan memantul dari kondisi keruntuhan sebelumnya. Ingat analogi bola yang dipadatkan? Nah, mungkin dulu ada bola alam semesta lain yang dimampatkan hingga ukurannya menjadi sangat kecil sebelum memantul dan mengembang lagi. Jadi, alih-alih alam semesta yang lahir dari ketiadaan, kita mungkin hidup di alam semesta yang merupakan daur ulang kosmik dari alam semesta lainnya. Ada juga versi lain dari teori ini yang terkadang disebut kosmologi gelombang kejut. Teori ini mengatakan bahwa dentuman besar bisa jadi disebabkan oleh ledakan di dalam lubang hitam. Dan ini bisa menciptakan alam semesta yang mengembang seperti yang kita lihat saat ini. Ketika alam semesta mengembang dan kerapatan materi berkurang, lubang hitam pada akhirnya akan berubah menjadi lubang putih. Kebalikan dari lubang hitam di mana materi dilontarkan alih-alih ditarik ke dalam. Namun meskipun ada banyak keterkaitan, semua itu bukanlah bukti. Tidak ada eksperimen atau observasi yang bisa membuktikan atau menyangkal teori-teori liar ini. Jadi, saat ini semuanya masih berupa spekulasi. Tapi setidaknya berspekulasi itu menyenangkan. Para ilmuwan menduga ada bawang bombay besar di suatu tempat di luar angkasa. Bukan bawang bombay sungguhan, tapi sesuatu yang lebih gila lagi. Ini adalah bintang-bintang yang saling bertumpuk, berlapis-lapis. Objek-objek menarik ini yang disebut gravastar bisa jadi merupakan sepupu lubang hitam. Tapi yang lebih penting,
Objek ini mungkin memegang kunci untuk memahami beberapa teka-teki paling misterius di alam semesta, yaitu energi gelap dan bahkan dimensi lain. Mari kita mulai dengan gravitasi. Lebih dari seabad lalu, Albert Einstein membantu kita memahami cara kerja gravitasi. Ternyata, gravitasi bukan hanya sesuatu yang menarik benda-benda di bumi dan membuat apel jatuh ke kepala Newton. Lebih dari itu, gravitasi adalah sesuatu yang membengkokkan struktur eksistensi itu sendiri. Katakanlah kamu melemparkan bola yang berat, seperti bola bowling, ke tengah-tengah tempat tidur. Apa yang terjadi pada sprei? Sprei akan melengkung, bukan? Sprei akan meregang dan melorot di sekitar bola. Nah, jika kamu mengelindingkan bola lebih kecil seperti kelereng, melintasi tempat tidur, bola ini tidak bergerak dalam garis lurus lagi. Sebaliknya, ia mulai mengitari bola yang berat, menggelinding semakin dekat, seolah-olah bola yang berat itu menariknya. Itulah gravitasi. Tapi alih-alih sprei, kita bicara tentang struktur ruang dan waktu itu sendiri, atau singkatnya, ruang waktu. Benda-benda berat seperti planet dan bintang-bintang membuat lekukan di ruang waktu, dan bulan, planet, atau bahkan cahaya bergerak di sepanjang lekukan ini. Gravitasi adalah kurva yang memberitahu kemana harus pergi. Kalau begitu, bisa dikatakan lubang hitam seperti bola yang sangat berat, bahkan paling berat. Gravitasi yang sangat kuat membuat lubang hitam menyusut dan terus makin kecil. Saking kecilnya, lubang hitam bisa muat di telapak tanganmu, tapi dengan massa beberapa matahari. Beberapa di antaranya seperti menggenggam lebih dari 40 miliar massa matahari. Ini konyol, tapi pada dasarnya lubang hitam menciptakan jurang maut di ruang waktu dengan gravitasi luar biasa. Area di sekelilingnya yang disebut horizon peristiwa adalah hal paling mengerikan yang pernah ada. Ini adalah titik tak bisa kembali. Sekali sesuatu masuk ke sana, ia tidak akan pernah bisa lepas. Ketika sesuatu jatuh melewati horizon peristiwa, ia tidak bisa keluar kembali. Bahkan cahaya sekalipun. Itulah sebabnya mereka tampak seperti lubang hitam. Tapi, gravastar adalah sesuatu yang jauh lebih aneh. Seperti halnya lubang hitam, gravastar juga sangat kompak. Tapi alih-alih berupa lubang kecil dengan gravitasi yang tak berujung, gravastar mungkin memiliki sesuatu yang liar di intinya, yaitu energi gelap. Ini salah satu misteri terbesar di alam semesta. Energi gelap adalah sesuatu yang tak terlihat dan misterius, yang tampaknya meregangkan alam semesta lebih cepat dan lebih cepat lagi. Energi gelap seperti kebalikan dari gravitasi. Ketika gravitasi berusaha menarik segala sesuatu untuk memperlambat pemuaian alam semesta, energi gelap berusaha sekuat tenaga untuk membuat dunia kita semakin luas. Untungnya, sejauh ini energi gelap masih menang. Kalau tidak, kita semua akan berada di jurang yang dalam. Tapi jika kita bisa menjelaskan gravitasi dengan bola, lalu apa sebenarnya energi gelap itu? Sebuah gaya, medan energi, atau yang lain? Kita tidak tahu. Para ilmuwan telah melihat efeknya. Mereka tahu energi gelap tersebar di mana-mana, tapi tidak bisa menjelaskan apa itu sebenarnya. Tapi jika energi gelap terperangkap di dalam gravastar, mungkin kita akan tahu kebenarannya. Nama ini merupakan kependekan dari Gravitational Condensate Stars. Gravastar diimpikan oleh dua orang profesor fisika, Pavel Mazur dan Emil Motola pada tahun 2006. Mereka coba berpikir, apalagi selain lubang hitam yang bisa terbentuk ketika sebuah bintang masif runtuh ke dalam dirinya sendiri. Begitulah cara mereka menciptakan alternatif ini. Bayangkan ini. Gravitasi menarik segala sesuatu ke dalam, membuat benda-benda yang sangat berat seperti bintang menyusut ukurannya. Semakin bintang menyusut, maka ia semakin padat dan gravitasinya semakin kuat. Setelah beberapa saat, bintang bisa melewati ambang batas kritis dan menjadi lubang hitam. Tapi bagaimana jika ada energi gelap di dalam untuk menangkalnya? Pada inti sebuah gravastar, mungkin ada area yang diisi oleh ruang hampa udara semu atau energi gelap. Energi ini akan mendorong keluar melawan gravitasi. Ini seperti gaya yang tak bisa dihentikan bertemu dengan objek yang tak bisa digerakkan. Karena itu, inti bintang tidak runtuh menjadi lubang hitam. Kedengarannya aneh,
Kita tidak tahu apa itu energi gelap, jadi bagaimana energi gelap bisa mengisi sesuatu? Tapi untungnya meskipun ilmuwan tidak bisa sepenuhnya menjelaskan energi gelap, mereka memiliki model matematika yang kuat untuk menguji cara kerjanya di alam semesta. Jadi mereka memutuskan untuk menguji teori ini. Disinilah lebih anehnya lagi. Teori baru mengatakan bahwa gravastar mungkin bukan objek tunggal. Sebaliknya gravastar bisa saja bertumpuk satu sama lain. Masing-masing seperti lapisan dengan gelembung energi gelap di dalamnya, dikelilingi oleh kulit materi yang tipis. Cangkang terluar menampung gravastar yang lebih kecil di dalamnya, yang juga menampung gravastar lebih kecil lagi, dan seterusnya. Ini seperti serangkaian balon yang berlapis-lapis. Tekanan udara di masing-masing balon itu stabil, tersebar merata. Karena itu tidak ada satupun yang mengempis, semua berdampingan tanpa ada yang meletus atau mengempiskan yang lain. Dalam kasus gravastar, udara adalah energi gelap dan karet adalah selubung materi yang mengelilinginya. Kedengarannya aneh, tapi sebenarnya ide ini lebih realistis. Sebuah gravastar mungkin memiliki selubung materi yang sangat tipis, tapi semakin tebal selubungnya, semakin besar kemungkinannya untuk bisa bertahan dengan stabil. Dan yang paling keren dari semua itu adalah mereka bisa menjelaskan salah satu misteri terbesar di dunia ini, yaitu bagaimana alam semesta terbentuk. Ketika sebuah bintang runtuh menjadi gravastar, secara teoritis materi bisa meledak melalui pusatnya dan menciptakan dimensi baru. Hal ini menghubungkan objek-objek tersebut dengan dentuman besar itu sendiri. Beberapa ilmuwan bahkan berspekulasi bahwa energi gelap bisa jadi merupakan energi yang dipertukarkan antara alam semesta kita dengan alam semesta anak yang tercipta dari sebuah gravastar. Tentu saja, ini semua hanya spekulasi untuk saat ini. Tapi di manakah semua gravastar itu dan bagaimana cara mengujinya? Fisikawan juga tidak yakin. Mereka lebih banyak berandai-andai daripada menemukan objek yang sebenarnya. Kedua profesor tadi hanya coba membayangkan apa yang akan terjadi jika gravitasi dan energi gelap bekerja sama seperti ini. Untuk saat ini, LIGO, observatorium besar yang mendeteksi riak di ruang waktu, belum menemukan bukti-bukti jelas mengenai keberadaan gravastar. Masalah lainnya adalah gravastar hanya akan stabil dalam kasus-kasus tertentu. Misalnya jika berputar terlalu cepat atau cangkangnya terlalu tebal, maka gravastar bisa saja goyah dan akhirnya pecah. Tapi proses itu bisa memakan waktu miliaran tahun. Selain itu, meskipun kita tidak melihatnya sekarang, ingatlah bahwa ini yang sebenarnya terjadi pada lubang hitam itu sendiri. Ketika Einstein mempublikasikan teori relativitas umum yang menjadi terobosan baru, ilmuwan lain, Carl Schwarzschild, mengambil persamaan-persamaannya dan menemukan solusinya. Dan saat itulah dia menyadari, jika gravitasi menjadi sangat kuat, cahaya tidak akan bisa lolos, dan ini bisa menciptakan semacam lubang di luar angkasa. Einstein bahkan berpikir hal ini terdengar terlalu aneh. Butuh waktu bertahun-tahun bagi kita untuk mengonfirmasi keberadaan lubang hitam, dan akhirnya kita bisa memotretnya beberapa tahun lalu. Kalian mungkin ingat foto buram yang tersebar di dunia maya? Itu adalah Sagittarius A-star, lubang hitam supermasif luar biasa di pusat galaksi kita, Bima Sakti. Jadi itulah kenapa para ilmuwan mempelajari gravastar dengan sangat serius. Dan karena semua perhitungannya sesuai, artinya objek-objek ini bisa benar-benar ada. Sekarang kita tinggal melihat apakah objek-objek itu ada di suatu tempat di luar sana. Menariknya, mereka mungkin akan tampak seperti lubang hitam biasa. Lubang hitam bisa memancarkan radiasi berenergi tinggi saat mengkonsumsi materi. Mereka bahkan bisa menghasilkan sesuatu yang disebut radiasi Hawking, sejenis energi yang keluar dari lubang hitam. Dengan kata lain, hampir tidak mungkin untuk membedakannya. Tapi ada satu trik kecil yang bisa dilakukan oleh gravastar. Jika selubungnya transparan terhadap cahaya, maka ia akan membelokkan cahaya dengan cara yang sedikit berbeda dari lubang hitam. Jadi, mungkin jika ilmuwan memeriksa bagaimana cahaya dibelokkan di sekeliling objek misterius itu, akan terlihat perbedaannya. Dan bahkan jika ternyata gravastar tidak ada di alam semesta kita, mereka tetap berharga bagi ilmu pengetahuan. Gravastar mengajarkan kita tentang gravitasi, lubang hitam, dan batas-batas relativitas.
Para astronom telah menemukan lubang hitam bintang paling masif yang pernah ditemukan di galaksi Bima Sakti. Monster angkasa yang baru ditemukan ini berukuran 33 kali lebih besar daripada matahari dan berada pada jarak 2000 tahun cahaya dari kita. Sampai saat ini, lubang hitam bintang terbesar yang ditemukan di galaksi kita memiliki massa sekitar 20 kali massa bintang. Sedangkan lubang hitam bermassa bintang rata-rata biasanya bermassa 10 kali lipat massa matahari. Para ilmuwan dari misi Gaia milik European Southern Observatory menemukan lubang hitam raksasa ini setelah sebuah bintang mulai bergoyang-goyang saat mengorbit di area tersebut. Lubang hitam tersebut diberi nama Gaia BH3. Kedekatan objek ruang angkasa ini dengan bumi menjadikannya lubang hitam terdekat kedua dari planet kita yang pernah ditemukan. Lubang hitam yang terdekat dinamai Gaia BH1. Jaraknya sekitar 1560 tahun cahaya dari bumi. Tetangga yang sangat dekat ini memiliki massa sekitar 9,6 massa matahari. Artinya, ia jauh lebih kecil daripada lubang hitam yang baru saja ditemukan. Gaia BH3 terletak di rasi Aquila dari bumi. Ia tampak seperti seekor elang. Yang menarik, para astronom tidak menyangka akan menemukan lubang hitam bermassa besar yang bersembunyi di jarak yang sangat dekat dengan bumi dan tidak terdeteksi untuk waktu yang lama. Oke, kita mungkin bisa mengakui kalau lubang hitam bintang ini masih sangat kecil dibanding lubang hitam supermasif, seperti lubang hitam yang mendominasi pusat Bima Sakti. Aku berbicara tentang Sagittarius A*. Raksasa ruang angkasa ini memiliki massa 4,2 juta kali massa matahari. Sementara lubang hitam bintang terbentuk ketika sebuah bintang runtuh. Bintang-bintang raksasa hitam supermasif memiliki cara tersendiri untuk melihat cahaya. Biasanya, lubang hitam supermasif merupakan hasil penggabungan lubang hitam yang semakin lama semakin besar. Tapi, kita akan membahasnya nanti. Pertama-tama, mari kita bahas sedikit tentang bagaimana lubang hitam terbentuk. Ketika bintang-bintang mendekati akhir hidupnya, mereka biasanya mengembang, kehilangan banyak massa, dan mendingin membentuk apa yang kita kenal sebagai katai putih. Lubang hitam masif seperti Gaia BH3 diyakini terbentuk ketika bintang tidak mengandung unsur berat dan kehilangan massa yang tidak terlalu banyak selama hidupnya. Bintang-bintang seperti itu disebut miskin logam. Setelah itu, alih-alih mendingin menjadi katai putih, bintang ini malah runtuh menjadi lubang hitam. Pasangan Gaia BH3 adalah bintang yang sangat miskin logam. Hal ini menunjukkan kalau bintang yang runtuh dan membentuk BH3 juga sangat miskin logam. Para astronom telah mengetahui ada sekitar 50 lubang hitam di Bima Sakti. Sebagian lubang hitam lebih besar daripada yang lainnya. Alam semesta ini dipenuhi lubang hitam. Sebagian tersebar secara acak di seluruh galaksi. Sebagian lagi, yaitu lubang hitam supermasif, berada di pusat-pusat galaksi. Meskipun lubang hitam supermasif biasanya hanya beberapa kali lebih besar daripada matahari, monster ruang angkasa ini memiliki massa 1 juta hingga 1 miliar massa matahari. Meskipun jauh lebih berat daripada bintang kita, lubang hitam ini berada dalam area yang relatif kecil. Dalam skala kosmik tentu saja, hanya seukuran tata surya atau lebih kecil lagi. Sebagian astronom menduga lubang hitam supermasif bisa terbentuk dari tabrakan beberapa bintang dan runtuh sekaligus. Sedangkan sebagian astronom lainnya menduga bahwa objek-objek ruang angkasa semacam itu mungkin sudah mulai terbentuk sejak beberapa miliar tahun yang lalu. Pada awalnya, sebuah benih kecil muncul di suatu tempat di angkasa yang kemudian secara bertahap bertambah massanya dan membentuk lubang hitam. Benih ini melakukannya melalui proses akresi, yang pada dasarnya berarti mengumpulkan lebih banyak materi di sekelilingnya. Selain tidak adanya informasi yang pasti tentang pembentukan lubang hitam, ada juga paradoks informasi lubang hitam. Jika lubang hitam memiliki massa, dan seperti yang kita ketahui, objek-objek di luar angkasa ini memiliki massa yang sangat besar, maka menurut hukum pertama termodinamika, seharusnya lubang hitam memiliki temperatur. Dan menurut hukum kedua termodinamika, seharusnya ia juga memancarkan panas. Stephen Hawking menunjukkan bahwa lubang hitam juga seharusnya memancarkan radiasi.
Saat ini, radiasi semacam ini disebut radiasi Hawking. Radiasi ini seharusnya terbentuk di batas lubang hitam. Namun, setelah membuktikannya, Hawking menunjukkan sebuah paradoks. Jika lubang hitam bisa menguap, sebagian informasi yang dikandungnya bisa hilang selamanya. Masalahnya, informasi yang terkandung dalam radiasi panas yang dipancarkan lubang hitam akan terdegradasi. Radiasi tersebut tidak mengulangi informasi apapun tentang materi yang ditelan lubang hitam sebelumnya. Hilangnya informasi yang tidak bisa dipulihkan ini bertentangan dengan salah satu prinsip dasar mekanika kuantum. Sistem fisis yang berubah seiring waktu tidak bisa menciptakan atau menghancurkan informasi. Ini berarti kita pasti melewatkan sesuatu. Baik fisikawan maupun matematikawan telah mencoba untuk menemukan ide yang berbeda, tapi hasilnya cukup aneh. Beberapa bahkan menyatakan bahwa alam semesta bisa jadi merupakan hologram. Artinya, alam semesta yang kita kenal dan kita cintai ini sebenarnya merupakan hasil interaksi misterius di batas yang sangat jauh. Sudah kubilang, lubang hitam itu sangat aneh. Pada saat yang sama, kita juga telah menemukan objek-objek ruang angkasa yang tampaknya memiliki sifat-sifat lubang hitam. Sebagai contoh, lihatlah foto lubang hitam M87 Star. Ia memang tampak seperti objek fisik. Tapi bagaimana kalau lubang hitam tidak ada sama sekali? Ada gagasan bahwa lubang hitam sebenarnya adalah gravastar, perpaduan antara graviti atau gravitasi, vakum atau ruang hampa udara, dan star atau bintang. Teori ini pertama kali diusulkan pada tahun 21 oleh Emil Motola dan Pavel O. Mazur. Mereka berhipotesis bahwa pada satu titik selama keruntuhan bintang besar, gravitasi yang kuat dapat mengubah materinya menjadi keadaan baru. Ini mirip dengan apa yang terjadi ketika atom-atom didinginkan hingga berenergi rendah sehingga mereka mulai bertindak seperti atom super. Ketika kita berbicara tentang gravastar, sebuah bintang bisa saja runtuh hingga mencapai titik cakrawala peristiwa atau titik tak mungkin kembali dan kemudian materinya berubah menjadi kondisi yang baru. Tekanan dari luar cukup besar untuk mencegah bintang runtuh menjadi singularitas yang menentang fisika. Pada bintang gravitasi, selubung yang sangat tipis, sangat dingin, dan sangat gelap mengelilingi ruang angkasa yang terbungkus rapat. Bentuk materi baru ini ternyata sangat tahan lama, tapi materi ini juga sedikit fleksibel, seperti gelembung. Jadi, apapun yang terperangkap oleh gravitasi kuat gravastar dan menabraknya akan dilenyapkan dan kemudian berasimilasi ke dalam cangkang struktur ruang angkasa yang aneh ini. Salah satu keuntungan dari teori gravastar adalah menyingkirkan paradoks-paradoks yang berantakan yang berhubungan dengan informasi dan singularitas. Namun, meskipun ide ini terdengar keren, ide ini tidak menjelaskan fenomena yang kita amati. Dan kita memang telah mengamati sesuatu yang tampak seperti lubang hitam. Di sisi lain, perhatikan bayangan ini. Bayangan ini tidak disebabkan oleh terperangkapnya cahaya di cakrawala peristiwa. Ini adalah fenomena yang sedikit berbeda yang dikenal sebagai pergeseran merah gravitasi. Hal ini membuat cahaya kehilangan energi ketika bergerak melalui wilayah dengan medan gravitasi yang kuat. Jadi, secara potensial, objek tersebut bisa jadi merupakan sebuah bintang gravitasi. Ketika cahaya yang dipancarkan dari area yang dekat dengan objek-objek alternatif tersebut mencapai teleskop kita, sebagian besar energinya telah hilang akibat medan gravitasi, yang menyebabkan munculnya bayangan. Dan tetap saja, seperti halnya lubang hitam, semuanya menjadi rumit ketika kita menambahkan rotasi ke dalam persamaan. Banyak ahli yang yakin kalau bintang gravitasi tidak akan bisa tetap stabil selama berrotasi. Tapi tunggu dulu, ada yang lebih aneh lagi. Ada dugaan bahwa bagian dalam gravastar bisa jadi berisi serangkaian cangkang yang lebih tebal. Cangkang-cangkang itu dikenal sebagai nestar, sesuatu yang mirip boneka Matryoshka. Tentu saja teori-teori ini belum sempurna. Para astronom masih harus melakukan banyak hal untuk membuat model yang berfungsi. Ada kemungkinan lubang hitam dan bintang gravitasi memang ada, tapi ada masalah lain yang dihadapi. Bagaimana kita bisa membedakan keduanya?
Beberapa teori menyatakan bahwa kedua jenis objek ruang angkasa ini seharusnya memancarkan radiasi gravitasi yang berbeda. Dengan demikian, kita bisa mengetahui apakah yang sedang kita lihat itu gravastar atau lubang hitam. Ternyata lubang hitam tidak semisterius yang kita bayangkan. Lubang hitam bisa saja bersembunyi di dalam bintang. Dalam hal ini, massa ekstra dari beberapa lentera antariksa ini bisa menjelaskan efek gravitasi yang aneh di alam semesta sebelumnya. Materi gelap adalah penyebab fenomena ini. Lubang hitam yang dimaksud mungkin yang sangat kecil dan muncul di masa awal ketika alam semesta baru terlahir. Lubang-lubang itu mungkin masih bersembunyi di jantung bintang-bintang raksasa. Menurut sebuah tim ilmuwan, gagasan ini cukup masuk akal. Para astronom bisa mendeteksi lubang hitam yang terperangkap ini dari getaran yang dihasilkan di permukaan bintang. Jika lubang hitam ini jumlahnya banyak, bisa jadi mereka berfungsi sebagai materi gelap yang menyatukan alam semesta. Hampir semua lubang hitam dulunya adalah bintang masif yang runtuh ke dalam dan menjadi sangat padat. Lubang hitam memiliki tarikan gravitasi sangat besar, bahkan cahaya pun tidak bisa lepas dari cengkramannya. Kita sering mengira bahwa lubang hitam bekerja seperti penyedot debu, menarik ruang antariksa ke dalam, tapi sebenarnya tidak begitu. Lubang hitam hanya bisa menelan benda-benda yang jaraknya sangat dekat, biasanya benda-benda angkasa yang masuk ke horizon peristiwanya. Itulah titik tak bisa kembali dari lubang hitam. Setelah melewati batas ini, tidak ada jalan keluar lagi. Pada tahun 1971, fisikawan terkenal Stephen Hawking mengemukakan asal-usul lain dari lubang hitam. Jika mengamati subkental partikel yang muncul beberapa saat setelah dentuman besar dan kelahiran alam semesta, kita akan menemukan beberapa titik yang cukup padat untuk runtuh dan menciptakan lubang hitam. Lubang-lubang yang dinamai lubang hitam primordial itu memiliki ukuran beragam, mulai dari yang mikroskopis sampai yang sangat besar. Jika tersebar luas dan jumlahnya cukup banyak, lubang hitam primordial bisa berperan sebagai materi gelap yang merajut alam semesta dengan gravitasinya yang luar biasa. Materi gelap diyakini menyusun 85% dari seluruh materi di alam semesta, jadi begitulah. Para astronom telah mencari lubang-lubang primordial dengan mengamati kilatan cahaya yang muncul ketika melintas di depan objek-objek yang jauh dan terang yang memperbesar cahayanya seperti lensa. Tapi mereka belum menemukan satupun. Di sisi lain, jika lubang hitam primordial cukup kecil dengan massa mirip asteroid dan diameter sekecil atom hidrogen, kilatan yang terjadi tidak akan cukup terang untuk bisa dideteksi oleh pengamatan semacam itu. Kemudian, tim yang meneliti fenomena lubang hitam primordial memutuskan untuk menimbang konsekuensi dari alam semesta di mana materi gelap seluruhnya terbuat dari lubang hitam kecil. Mereka menyimpulkan salah satu lubang hitam yang sangat kecil itu bisa saja melesat melintasi tata surya kapanpun. Sebagian mungkin akan terperangkap di dalam awan gas yang melahirkan bintang-bintang baru dan berakhir di pusatnya. Langkah para peneliti selanjutnya adalah membuat model lubang hitam yang ada di inti bintang, tempat atom-atom hidrogen mengalami fusi dan menghasilkan cahaya dan panas. Awalnya mereka tidak melihat sesuatu yang tidak biasa, bahkan inti bintang yang sangat padat pun sebagian besar merupakan ruang kosong dan tidak mudah bagi lubang hitam mikroskopis untuk menemukan materi untuk dikonsumsi di sana. Karena itu pertumbuhannya akan sangat lambat, butuh waktu lebih lama dari umur alam semesta bagi lubang hitam untuk menelan bintang. Tapi gimana jika lubang yang lebih besar sebesar planet Katai Pluto atau asteroid Ceres muncul di pusat sebuah bintang? Lubang hitam itu akan membesar dalam waktu beberapa ratus juta tahun. Materi akan terus masuk ke dalam lubang hitam, menciptakan piringan yang akan memanas karena gesekan dan memancarkan radiasi. Ketika lubang hitam itu membesar hingga seukuran bumi, ia akan mulai memancarkan lebih banyak lagi radiasi dan bersinar sangat terang. Lubang hitam itu juga akan mengacak-ngacak inti bintang, dan bintang itu sendiri akan berubah menjadi objek bertenaga lubang hitam, bukan bertenaga fusi. Entitas semacam itu dijuluki bintang Hawking.
Ketika mendingin, bagian luar bintang Hawking akan membentuk raksasa merah. Seperti itulah matahari kita kelak ketika sudah tua. Tapi, bintang raksasa merah dengan lubang hitam primordial di pusatnya akan lebih dingin daripada bintang yang mencapai tahap ini dengan cara biasa. Bintang-bintang seperti ini dikenal sebagai red straggler. Untuk mengetahui apakah bintang itu memang didiami lubang hitam, para astronom perlu mendengarkan frekuensi getaran bintang. Karena bintang Hawking lebih banyak mempengaruhi bagian dalam bintang daripada lapisan paling atasnya, bintang akan bergetar dengan kombinasi frekuensi tertentu. Gelombang yang tercipta dalam proses tersebut bisa dideteksi dari cara cahaya bintang berdenyut. Jadi yang perlu dilakukan para ilmuwan sekarang ini adalah mempelajari bintang-bintang red straggler yang sudah diketahui dan mencari tahu apakah ada di antaranya yang menunjukkan getaran khas lubang hitam. Haruskah kita mengkhawatirkan matahari? Karena bintang kita belum mencapai tahap raksasa merah, kita tidak tahu apakah ia akan berubah menjadi red straggler yang keren. Yang kita tahu, bintang kita mungkin saja mengandung lubang hitam kecil yang terbentuk saat dentuman besar. Tapi kita masih belum punya cara untuk memastikan apakah lubang hitam itu benar ada di sana. Saat ini bintang kita berada di sekitar titik tengah masa hidupnya, usia parubaya. Bintang ini menciptakan energi tanpa henti dengan cara menggabungkan atom-atom hidrogen di dalam intinya. Ketika hidrogen di dalam intinya habis, bintang ini akan memasuki fase raksasa merah dan mulai runtuh. Ini akan terjadi sekitar 5 miliar tahun lagi. Tenang, fase ini akan berlangsung sekitar 1 miliar tahun sebelum bintang kita kehabisan bahan bakar dan kehilangan lapisan terluarnya. Ini akan meninggalkan bintang katai putih kecil yang masanya setengah masa matahari dan kira-kira seukuran bumi. Dalam beberapa kasus, ketika keruntuhan gravitasi inti bintang selesai, sisa-sisanya akan berubah menjadi lubang hitam. Tapi bukan itu nasib yang menanti matahari. Bintang kita tidak memiliki apa yang dibutuhkan untuk menjadi lubang hitam karena tidak cukup berat. Ada beberapa kondisi yang bisa memengaruhi apakah sebuah bintang bisa berubah menjadi lubang hitam, seperti komposisi, rotasi, dan proses-proses yang mengarah pada evolusinya. Tapi syarat utamanya adalah masa yang tepat. Bintang-bintang yang bermasa 20 hingga 25 kali masa matahari berpotensi mengalami keruntuhan gravitasi yang dibutuhkan untuk membentuk lubang hitam. Dengan kata lain, matahari terlalu kecil untuk membentuk lubang hitam. Tapi apa yang akan terjadi pada kita jika hal itu terjadi? Kalian mungkin beranggapan kalau matahari berubah menjadi lubang hitam, planet kita akan ditarik ke dalamnya. Tapi ingatkah kalian akan hal yang paling mendasar? Lubang hitam bukanlah penyedot debu raksasa yang duduk diam menunggu planet atau bintang baru untuk disambarnya. Wah! Tapi lubang hitam tidak punya cukup gaya gravitasi selain yang dihasilkan oleh masanya yang luar biasa. Seandainya matahari berubah menjadi lubang hitam, yang mana tidak mungkin terjadi, lubang hitam ini akan tetap memiliki massa yang sama dengan massa bintang kita sebelumnya. Dan orbit bumi mengelilingi lubang hitam yang baru terbentuk ini tidak akan berubah. Tapi semua hal lain akan berubah secara dramatis. Matahari yang saat ini memiliki jari-jari nyaris 700.000 kilometer akan menyusut menjadi hanya 3 kilometer saja. Tapi kalian tidak akan khawatir dengan ketiadaan bola kuning terang di langit karena ada banyak masalah lain yang lebih mendesak. Sumber panas utama planet kita akan hilang yang membuat kita membeku dalam kegelapan. Tanpa sumber energi ini, fotosintesis akan berhenti dan mengganggu seluruh rantai makanan. Pada akhirnya, semua kehidupan di bumi akan lenyap. Tapi tenang saja, planet kita yang keras dan tandus ini akan tetap berada di orbitnya. Oke, baiklah. Lubang hitam sangatlah besar. Sebagai objek paling padat di alam semesta, lubang hitam memiliki massa yang sangat besar, sehingga tarikan gravitasinya tidak memungkinkan apapun, bahkan cahaya, untuk lolos dari cengkeramannya. Namun di dunia lubang hitam ini, ada monster yang jauh lebih menakutkan. Baru-baru ini para astronom menemukan sebuah lubang hitam yang beratnya 33 miliar kali lebih berat dari matahari.
Raksasa antariksa ini berada di pusat galaksi elips super raksasa bernama Abell 1201 yang berada 2,7 miliar tahun cahaya dari bumi. Lubang hitam ini begitu besar hingga diberi sebutan langka lubang hitam ultramassive. Tidak heran, lubang hitam ini lebih dari 8.000 kali lebih berat daripada lubang hitam supermasif yang berada di pusat galaksi Bima Sakti. Lubang hitam ultramasif ini merupakan lubang hitam pertama yang ditemukan dengan bantuan pelensaan gravitasi. Metode ini didasarkan pada fakta bahwa objek yang sangat masif seperti galaksi membelokkan cahaya dari objek yang lebih jauh dan memperbesarnya. Hal yang menarik dari metode penelitian ini adalah memungkinkan para astronom untuk mempelajari lubang hitam yang tidak aktif. Metode ini bisa membantu kita mendeteksi banyak lubang hitam baru di luar semesta lokal kita, yaitu area di sekeliling galaksi kita. Mungkin ini juga bisa membantu menemukan objek-objek eksotis yang belum pernah kita lihat sebelumnya. Sekarang kita bahas instrumen mengagumkan lainnya yang secara efisien membantu kita menjelajahi antariksa, yaitu teleskop luar angkasa James Webb. Ketika mengamati galaksi-galaksi muda yang terlihat seperti titik merah saja bagimu, teleskop ini melihat sejumlah siklon menakjubkan yang berputar-putar di pusatnya. Itulah lubang hitam. Yang menarik, lubang hitam raksasa diyakini menjadi pemain penting dalam sejarah awal kosmik. Namun James Webb secara rutin menemukan jumlah yang tak terduga dari monster-monster ini. Sebagai contoh, dengan menggunakan teleskop, para astronom mendeteksi lubang hitam supermasif yang berasal dari masa saat usia alam semesta kurang dari 600 juta tahun. Dalam istilah alam semesta, lubang hitam itu masih bayi. Ini lubang hitam supermasif aktif yang paling jauh dan aktif yang pernah diamati. Lokasinya berada di pusat galaksi induknya, yaitu CIRS 1019. Lubang hitam itu sangat kecil dan tidak masif. Ini bahkan salah satu yang terkecil yang ditemukan di masa awal alam semesta. Ukurannya setara dengan 9 juta matahari. Kedengarannya memang sangat besar, tapi kenyataannya, lubang hitam supermasif biasanya tumbuh hingga miliaran kali lipat masa bintang kita. Ada hal lain yang tidak biasa dari penemuan ini, dan ilmuwan kesulitan untuk menjelaskannya. Seharusnya lubang hitam supermasif butuh waktu lebih dari 600 juta tahun untuk bertumbuh hingga mencapai potensi penuhnya. Pertumbuhan itu terjadi ketika lubang hitam melahap materi di sekelilingnya atau bergabung dengan lubang hitam yang lebih besar. Bahkan lubang hitam yang mirip dengan yang ada di pusat galaksi Bima Sakti, yang masanya hampir 4,3 juta kali matahari, seharusnya bisa dilihat di alam semesta yang lebih baru. Sebenarnya para ilmuwan sudah lama menduga bahwa lubang hitam supermasif mungkin ada di alam semesta awal. Tapi teori ini baru bisa dibuktikan berkat JWST dan mata inframerahnya. Hasil pengamatan menunjukkan lubang hitam CIRS 1019 secara aktif melahap semua materi yang bisa diraihnya. Lubang hitam yang sedang makan biasanya dikelilingi oleh pusaran gas dan debu yang jatuh ke dalamnya, yang disebut piringan akresi. Gaya gravitasi lubang hitam memanaskan materi ini dan membuat piringan tersebut bersinar. Bukan itu saja, medan magnet sangat kuat yang dihasilkan dalam proses tersebut menyalurkan materi ke kutub-kutub lubang hitam. Dan sesekali, materi ini dilepaskan ke antariksa dalam semburan kembar yang sangat kuat. Semburan ini bergerak dengan kecepatan mendekati kecepatan cahaya, yang menghasilkan cahaya yang sangat terang. Para astronom mengamati galaksi yang menjadi tempat tinggal lubang hitam luar biasa tua itu sebagai bagian dari Cosmic Evolution Early Release Science Survey. Mereka melihat galaksi tersebut saat alam semesta kita yang berusia 13,8 miliar tahun baru berusia 570 juta tahun. Selain lubang hitam yang sangat tua, para ilmuwan juga menemukan dua lubang hitam lain yang mungkin muncul 1 dan 1,1 miliar tahun setelah dentuman besar. Mereka juga menemukan 11 galaksi kuno yang ada di antara 470 hingga 675 juta tahun setelah awal sejarah alam semesta. Nah,
Bagaimana kalau kita melihat lubang hitam terbesar yang pernah ditemukan para astronom sejauh ini dan mencari tahu apa yang akan terjadi pada bumi jika salah satunya memasuki tata surya? NGC 6166 adalah monster yang telah tumbuh dan memiliki massa 30 miliar massa matahari. Galaksi ini berbentuk elips dan memiliki inti aktif di pusatnya. Galaksi ini juga merupakan salah satu sumber sinar X yang paling terang. Lubang hitam supermasif di galaksi ini menggerakkan dua semburan radius metris yang berlawanan arah, yang merupakan hasil dari jatuhnya gas ke pusatnya. Keunikan lain dari NGC 6166 adalah galaksi ini menunjukkan pergeseran biru, yang artinya ia bergerak ke arah kita. Apakah ini saatnya berkemas dan pergi dari tata surya kita? Lubang hitam supermasif berikutnya berlokasi di rasi bintang Draco, sekitar 10,4 gigatahun cahaya dari kita. Massa lubang hitam supermasif ini lebih dari 30 miliar massa matahari. Selain sangat masif, lubang hitam ini juga sangat besar. Jika lubang hitam itu menggantikan matahari, diameternya akan mencapai orbit Pluto. Lubang hitam berikutnya adalah salah satu yang paling menarik dalam daftar kami. Masanya 40 miliar massa matahari dan sebenarnya merupakan blazar. Ini kuasar paling energetik di antara yang lain, sebuah objek jauh yang sangat terang. Tingkat kecerahan blazar adalah 300 triliun kali lipat matahari dan lebih dari 25.000 kali lipat dari gabungan 100 sampai 400 miliar bintang di galaksi Bima Sakti. Tapi karena jarak kuasar ini sekitar 12,1 miliar tahun cahaya, kita tidak bisa melihatnya secara langsung. Tapi kita tahu bahwa lubang hitam di pusat kuasar mengonsumsi materi dalam jumlah yang sangat besar, yaitu sekitar 4.000 massa matahari setiap tahunnya. IC1101 adalah galaksi elips super raksasa. Ini galaksi paling masif yang diketahui sejauh ini. Karena berbentuk elips, galaksi ini tidak terisi oleh gas. Itu sebabnya pembentukan bintang di area tersebut sangat rendah. Adapun lubang hitam di pusat galaksi ini berada pada kisaran massa 40 hingga 100 miliar massa matahari dan memancarkan sinyal radio yang jelas. Tapi tunggu dulu, para astronom telah menemukan keajaiban gravitasi antariksa yang telah berkembang menjadi sangat besar. Lubang hitam yang kubicarakan adalah TON 618 dan masanya mencapai 66 miliar massa matahari. Ya, kita punya lubang hitam ultramasif lainnya di sini. Bayangkan jika kita mengumpulkan semua bintang di galaksi Bima Sakti dan memadatkan materi penyusunnya ke dalam sebuah lubang hitam. Itu masih belum cukup untuk menciptakan TON 618. Jika lubang hitam raksasa ini menggantikan matahari, jari-jarinya akan lebih dari 40 kali ukuran orbit Neptunus. Kalian tahu lubang hitam itu sangat padat, tapi bukan berarti itu semacam predator antariksa yang menjelajahi galaksi dan melahap apa saja yang ditemuinya. TON 618 masih memiliki galaksi yang penuh dengan bintang-bintang dan benda-benda lain yang dengan senang hati mengorbitnya tanpa tertarik ke dalam. Jadi persepsi lubang hitam sebagai penyedot debu raksasa adalah salah. Nyatanya sangat sulit untuk menumbuhkan lubang hitam. Cobalah dan kamu akan tahu. Lalu, bagaimana jika lubang hitam supermasif seperti yang ada di pusat galaksi Bima Sakti bergerak mendekati tata surya? Jawabannya sederhana, kita akan hancur. Jarak antara objek besar ini dengan bumi bisa mencapai puluhan tahun cahaya, dan tetap saja ia akan mendatangkan malapetaka pada planet kita. Bumi bersama objek-objek lain yang menyusun tata surya akan ditarik ke dalam orbit lubang hitam dan berputar mengelilinginya selama-lamanya. Tapi tenang saja, lubang hitam yang sangat besar itu masih jauh dari kita untuk saat ini. Ah, masa objek yang beratnya miliaran kali massa matahari pasti mudah ditemukan, bukan? Salah, sayangnya tidak semudah itu.
Begitu juga halnya dengan lubang hitam yang hilang. Tapi, mari kita pergi ke gugus galaksi Abell 2261 yang punya lubang hitam supermasif di pusatnya. Atau setidaknya, disitulah seharusnya ia berada. Masalahnya, fenomena ruang angkasa raksasa ini tidak bisa ditemukan. Lubang hitam supermasif adalah monster raksasa yang berputar-putar pelan di pusat galaksi induknya. Lubang hitam mengumpulkan awan gas dan debu di sekelilingnya yang membuat lubang hitam membengkak hingga mencapai ukuran yang tidak bisa dibayangkan oleh manusia. Jika lubang hitam supermasif, kayak yang berada di pusat galaksi Bima Sakti, bergerak sedikit saja mendekati tata surya, maka kita akan mengalami kehancuran. Jarak antara objek besar ini dengan bumi bisa mencapai puluhan tahun cahaya dan tetap saja akan mendatangkan malapetaka bagi planet kita. Bumi bersama benda-benda lain yang membentuk tata surya akan ditarik ke dalam orbit lubang hitam dan ditakdirkan untuk berputar mengelilinginya selama-lamanya. Hei, siapa tahu ya kan? Jadi ada baiknya lubang hitam seperti itu menjauh dari kita untuk saat ini. Jadi, mari kita lihat apa yang terjadi dengan lubang hitam supermasif yang melarikan diri dari gugus galaksi raksasa berjarak 2,7 miliar tahun cahaya dari bumi. Para ilmuwan telah mencarinya dengan bantuan Observatorium Sinar X Chandra milik NASA dan teleskop luar angkasa Hubble. Tapi sejauh ini belum ada hasilnya. Masalah utama dalam menemukan lubang hitam adalah warnanya yang hitam. Dan ruang angkasa juga berwarna hitam. Ya, benar. Jadi tidak ada kontras apapun yang bisa membantu para astronom menemukan lubang hitam. Tapi para ilmuwan belum menyerah. Lagi pula mereka punya banyak teknologi lain untuk menemukan lubang hitam, baik yang kecil maupun yang besar, di angkasa yang sangat luas. Sebagian dari metode ini melibatkan pengamatan bintang-bintang yang mengorbit lubang hitam. Kadang-kadang yang diamati adalah sinyal gelombang gravitasi yang samar yang dihasilkan ketika dua lubang hitam bertabrakan. Tapi, teknik yang paling bisa diandalkan adalah dengan mengamati debu dan gas yang akan kolaps bersamanya. Masalahnya, lubang hitam adalah objek ruang angkasa dengan gravitasi yang sangat besar. Jadi, area di sekeliling lubang hitam biasanya sedikit kacau. Gas dan debu ditarik ke dalam jurang yang tak berdasar, memampat dan memanas. Dalam prosesnya, lubang hitam itu melepaskan banjir radiasi sinar X. Karena itu, para astronom mencari sumber sinar X yang sangat terang di alam semesta. Kemungkinan sumber-sumber tersebut merupakan embusan napas terakhir gumpalan materi raksasa sebelum menghilang ke dalam lubang hitam. Lalu, kenapa para ilmuwan tidak bisa menemukan tanda-tanda sinar X yang ditinggalkan lubang hitam di Abell 2261? Salah satu hal yang paling misterius dari lenyapnya lubang hitam ini adalah teleskop radio telah menemukan tanda-tanda adanya gumpalan materi super panas yang dilontarkan pada suatu waktu dalam kurun waktu 50 juta tahun terakhir. Gumpalan-gumpalan ini kemungkinan besar disebabkan oleh lubang hitam yang besar, yang saat ini tidak bisa ditemukan. Jadi, saat ini kita hanya bisa menebak-nebak. Mungkin dua lubang hitam berukuran sedang bertabrakan dan mendorong keluar si raksasa yang baru saja bergabung di pusat galaksi. Pengamatan bintang-bintang di galaksi tersebut menunjukkan adanya gumpalan materi yang sangat rapat beberapa ribu tahun cahaya dari inti galaksi. Mungkin itu adalah lubang hitam yang melarikan diri, tapi sayangnya tidak ada sinyal sinar X yang datang dari gumpalan tersebut. Atau lubang itu mungkin masih ada di sana, di tempat yang seharusnya, tapi dia, sedang tertidur. Kalau tidak mendapat pasokan gas dan debu baru, tidak ada yang bisa dimakan. Akibatnya, dia tidak bisa melepaskan banjir sinar X. Tapi sekali lagi, jawaban jangan ganggu, lubang hitam sedang tidur, tidak terlalu memuaskan. Kenapa lubang hitam tidak mendapatkan makanan dari luar angkasa? Apa yang terjadi 50 juta tahun lalu? Gumpalan materi apa yang melesat menjauhi pusat galaksi? Begitu banyak pertanyaan dan belum ada jawabannya. Setidaknya kita tahu seperti apa lubang hitam itu. Ya, agaknya sih. Sebenarnya, ini adalah bayangan cakrawala peristiwa lubang hitam yang terlihat pada materi super panas yang jatuh ke dalam lubang. Foto lubang hitam yang pertama kali dipotret pada tahun 2019. Tapi, data untuk pembentukannya dikumpulkan pada tahun 2017. Tim internasional yang terdiri dari lebih dari 200 astronom membutuhkan waktu 2 tahun untuk mengumpulkan foto tersebut. Kita bisa mengagumi fenomena luar angkasa yang menakjubkan ini berkat jaringan teleskop global yang luas.
yang disebut Event Horizon Telescope Collaboration atau disingkat EHT. Kenapa dinamakan demikian? Karena cakrawala peristiwa adalah titik tanpa kembali di pinggiran lubang hitam. Ketika sesuatu, misalnya materi, radiasi, atau cahaya, mencapai batas ini, maka tidak ada cara untuk melepaskan diri dari cengkeraman lubang hitam. Nah, untuk memotret foto pertama lubang hitam, para ilmuwan menciptakan teleskop virtual yang ternyata sebesar planet kita dengan menggabungkan kekuatan 8 teleskop radio yang kuat. Tapi, ini bukan hal yang mudah. Para peneliti harus mengarahkan teleskop-teleskop itu secara simultan dalam urutan yang direncanakan secara cermat dengan bantuan jam atom yang dipasang di setiap teleskop. Selain itu, untuk meminimalkan kemungkinan hujan dan cuaca buruk, mereka bahkan membangun teleskop di area yang sangat kering, seperti Gurun Atacama di Chili dan Kutub Selatan. Pada setiap hari pengamatan, teleskop ini mengumpulkan data sekitar 350 terabyte. Itu 10 kali lipat jumlah data yang dikumpulkan setiap hari di penumbuk hadron raksasa. Tapi mari kita bahas lebih lanjut tentang lubang hitam itu sendiri. Ada lubang hitam bintang yang lebih kecil tapi lebih berbahaya daripada lubang hitam supermasif. Lubang hitam muncul ketika bintang yang kehabisan makanan bintang kolaps ke dalam dirinya sendiri. Jika sebuah bintang tadinya cukup besar, ia akan terus memampatkan diri dan memampatkan diri lagi. Dan tada! Lahirlah bayi lubang hitam bintang. Meskipun lubang hitam itu kecil, ia tetap saja 5 hingga puluhan kali lebih berat daripada matahari. Nggak kayak saudara-saudaranya yang masif, lubang hitam mini hipotetis bisa jadi sangat kecil, tidak lebih besar dari atom. Meskipun begitu, satu lubang hitam yang sangat kecil bisa saja memiliki massa 1000 mobil SUV. Salah satu teori menyatakan bahwa bertonton lubang hitam mikro bisa saja tercipta tepat setelah Big Bang dan awal mula alam semesta. Beberapa ilmuwan bahkan mengatakan bahwa ada beberapa lubang hitam mini yang melintasi planet kita setiap hari. Ada lubang hitam supermasif yang berada di tengah-tengah galaksi kita Bima Sakti. Namanya Sagittarius A-Star dan massanya 4,3 juta kali lebih berat dari matahari. Tapi kita tidak akan ditarik ke dalam lubang ini. Jaraknya lebih dari 26.000 tahun cahaya dari bumi. Terlalu jauh untuk memberi pengaruh pada planet kita. Ngomong-ngomong, baru-baru ini para astronom menemukan kalau lubang hitam supermasif ini mungkin bocor. Kalau itu benar, berarti Sagittarius A-Star bukanlah raksasa yang sedang tidur seperti yang diduga sebelumnya. Ia mungkin masih aktif. Dan kebocoran yang terekam oleh para ilmuwan bisa jadi merupakan lubang hitam yang sedang cegukan saat menelan awan gas. Mungkin kita harus menyendawakan bayi ini? Kalau kamu berada di dekat lubang hitam, bersiap-siaplah karena waktu akan melambat secara signifikan. Ini mungkin cocok untukmu kalau kamu tidak ingin bertambah tua, tapi jangan sampai dirimu ditarik ke titik tanpa kembali ya. Bahaya lain dari berada di sekitar lubang hitam adalah lubang hitam bisa saja berperilaku seperti gunung berapi galaksi. Dari waktu ke waktu, lubang hitam akan menyala. Tapi, alih-alih memuntahkan lava, lubang hitam justru menghasilkan energi yang sangat besar. Energi tersebut membuat lubang menganga di materi dan gas di sekelilingnya. Beberapa waktu lalu, para ilmuwan menemukan salah satu kawah terbesar di alam semesta. Teleskop radio dan sinar X mendeteksi lubang hitam supermasif yang membuat ulah bertahun-tahun yang lalu. Peristiwa itu terjadi di gugus galaksi yang jaraknya 390 juta tahun cahaya dari bumi. Kawah yang ditinggalkannya, yang sebenarnya merupakan lubang akibat gas panas di gugus tersebut, bisa memuat 15 galaksi Bima Sakti. Oke, aku nggak habis pikir. Aku pamit dulu ya.